Ya tabi begulai baru kitai ba program sera enggau jerita tuai kitai ungkup ke sekali tu iya nya tusun 34. Aku udah nganjung tusun 33 menyadi au anang skip kita tusun enggai ke kita enda nemu aaa pejalai ensera tu. Nya alai ba tusun 33 kitai udah ninga ke penatai nyabur sebayan enggau pengayau ranggi di menua Munggu Tekong ke disambut orang enggau pengaga sambut orang enggau piring ading. Au enggau jaku telah, jaku siru, jaku sinu sida iya. Ngenang ke penatai pengayau ranggi ke ulih idup baru lalu udah nujah nengah menua mensia pulai nyengenda nyata. Nya alai tetak kitai pandak menyadi laban ti dikenang kitai panjai uhh ukai ke nyamai ngenang nya semina siku aku aja ke bejaku. Nya alai semua datur nadai ketimpang nyentuk Ke tengah hari nya sida lalu belabuh ngintu diri. Sida de munggu tekung serumah lantang amat ati. Nya alai semua pekara, semua penanggul deka atur magang-magang. Bala sida serumah chukup gaga diatu baru sida nemu ngelala sapa pengayau ranggi. Ni bagi emparan nyebur sebayan, ni bagi emparan Raja Rengga Tasik. Nyandau Batu Ilau mega dikelala sida enggau semak. Orang ke ada dudi ooh nyemetak endar laban ulih meda tubuh emparan nyebur sebayan idup nyata begulai enggau sida iya. Nya mah bisi deh nembiak siku kira udah nemu ngerandau nyebur sebayan lebuh maya iya ke duduk deh. Beketu tanya nembiak nya. Huh. Aki ngaku kala ninga orang nyebut nama dei tang aku enda nemu enda ngelala. Aki amat kering dia aki. Pia ku nembiak nya bejaku enggau nyebur sebayan ari tisi. Jari iya tadi dejuk-juk kia tekan-tekan ke ba pah nyebur sebayan menyadi. Tuchum nyebur sebayan bejaku. Ukai ninga jaku nembiak nya. Em kira ka nemu utai menya enti nembiak da kira kitai ngena umur diatu baru pra menya kira baka nya. Nya alai nyebur sebayan enda bemunyi iya ngagai orang bukai. Dia dia bejaku ngagai anak mit nya. Munyi tu jaku iya ngagai anak mit nya. Uchu. Enda ibuh kering uchu. Amat meh kitai liat ati dalam ngereja pengawa. Nya meh pengering kitai. Enda ibuh kering. Laban kering tu mayuh reti mayuh tuju. Kering petua ti tua salah guna pengering nadai metua kering enda metua kering uchu. Nya. Mensia ke kering, ukai kering pia aja iya, ukai kering penemu kerah-kerah da kena mejah bala bukai. Taja di empai nemu reti tai ko aku tang ila di udah besai nemu di reti tai ko aku uchu. Tau ah kitu ke di duduk enggau aku ku mangku di. Pia ku nyebur sebayan madah ngagai anak mit nya. Engka anak mit nya empai entu nemu reti. Leka jaku nyebut sebayan laban ke tedala dalam kenya jaku iya. Tang maya tadi lalu nanggung anak mit nya duduk ke iya depangku iya. Jarang endar nyebur sebayan menyadi mangku anak mit. Nya alai anak mit tadi dipurus iya enda ibuh aku nyebut lebih ari nya menyadi kitai enda nemu arap ke nasit anak mit tu dudi hari ila meruan laban ke udah depangku emparan nyebur sebayan ke enda tau duti ngasuh danjan. Em ah. Ukai nya entu ta jalai ensera kitai. Tang nya mah deka arap ka kitai nyabur sebayan nemu. Em reti utai ko aku au. Betuah amat nama nya da pangku iya. Nya alai lebuh semua pengawa udah diatur orang ke dikira kitai deruai berandau ruai ooh nadai alah telah mayuh amat. Em nalah tusi kitai sehari nalah serintai ke selemai. Nyu bekangau bepadah mega nyu baka ke begawai tabas sigi bisi. Nya laban ke udah manchak babi di kaki tangga orang bukai mega mayuh ga manuk bisi mega nya tadi. Nyu bebantai kai ooh lantang endar. Nya alai sepengudah pengawa ke dikereja. Dia da nyabur sebayan tu enda entu ka ngerandau utai detinga dedinga ditemu orang bukai. Laban hari ke udah tengah hari raya udah tembu makai tengah hari nya orang agi bendar deruai. Iya tu tadi lalu negu pengayau ranggi negu adi aaa aka iya emparan raja nengah tasik. Pia mega aaa Manang Jinggau. Nyandau kemayang mandai debai tama ke bilik. Kita ke deruai ruai dulu au kami ka berandau diri sebilik dulu enda lama. Nya alai datai da bilik lalu betugung berandau. Nyadi pun randau sida begetu begetu ko tu taja pen nyu baka ke enchuri baka ke ka lari. Malam bedau ga tang aku enggai enda dulu madah. Kami duai tu agi jauh pejalai. Nya alai beketu ke tuduh migat pia ku nyebut sebayan madah ngagai kemayang mandai madah ngaga ngagai Manang Jinggau. Saup tulung kita menyanak kita sebilik. Manah amat udah endur kami palan pengetu ngenduh enda lama. Nyadi kami tiga tu ka neruska pejalai kala hari tu agi tubah amat. Oh lapa nyenda malam da pia da ko tetu nya tadi manang jinggau. Eh nadai ngawa enda ibuh laban utai tu enda tau enda diperumban ke disegaut ke. Laban anak pengayau ranggi, umpang mit gerasi ngasu tisi langit. Kitai enda nemu, nangi ke seput iya padam laban iya diatu benung dalam penusah. Tu nya, tiga iti rimpak tajau enda nemu dini endur ke bukai nya lalu empai temu pendiau dini endur umpang diatu. Nya kena tau enda digiga. Kitai tu ke begulai kitai ke rindu ati dini nya lah deka sema ke pegila lusa agi meh kitai ulih begulai. Tang enggai ke umpang enda ulih begulai enggau kitai belama-lama iya. Pia deh ku jaku. Nya alai raja nengah tasik mega ngembuan penemu ke sama ke sebaka. Nyandau Batu Ilau mega baka nya. Pengayau Ranggi mega baka nya penemu. Abis meh runding Bujang Kemayang Mandai enggau apai iya ka nagang nya tadi. Kati ko aku enggau aku udah aya pia ko Bujang Kemayang Mandai bejaku enggau Nyabur Sebayan. Enda ibuh dom nadai ngawa tang enti aku ngangau enti aku nesau enda tau enda datai. Engka nya pengawa besai kitai enda nemu. Nya alai dalam ati Bujang Kemayang Mandai ka enda ari enggau lama udah enda enggau orang bepupuh betachah tang enda temu nemu nya menua munsuh kini ukai kini nya iya enggai nyadi nyakal penemu nya au enda ngawa maya enti empai tang ti ila bisi betachah bejamah enda tau enda ngangau ka aku. Pia deh ku iya mesan ngagai nyebur sepayan. Nya alai Ninga ke bunyi nya, jaku terang tangkan nyebut sebayan daripadah ke magang iya mega mekat madah munyi tu ila bisi aki dari menua Panggau Libau nemuai datai kitu. Pia deh ku jaku nyebut sebayan kira ke ngenatai ke pesan nya ari tubuh iya melaja kini engka amat ka nemuai kia ke. Haa. Kenya reti iya menyadi. Dia deh Raja Nega Tasik lalu bejaku ngagai Nyabur Sebayan. Beserak baru tubuh tua ke adi ngambi ke nyamai agi tua bejalai nitih ke ati siti nitih ke singkang kaki ke sama ke sebaka. Pia deh ku jaku ngambi orang enda meda aku. Nya alai emparan Nyabur Sebayan. Iya lalu begembar. Raja nega tasik tama dalam tubuh iya. Lalu nyabur sebayan. Iya madah ke duku nya tadi duku sinu kasih detanchang dipunggung ngena tubuh nyabur sebayan laban siku nya tama ke dalam tubuh iya neh. Reti nya tadi nyemparan diatu menyadi taya bisi duku. Ga duku menyadi iya nya deh aka iya Raja Naga Tasik ditangkin da punggung. Nyadi enggi iya empu enda segi dalam tubuh nya semampai bisi nya nyabur pemati nyabur sebayan. Pia mega enggi pengayau Ranggi duku iya mega ditangkin iya duku Remaung Negong iya nya nang segi tai ukai besi sengapa besi ke debai ari menua Raja Bulan. Tang sarung duku nya suba menyadi au aa ila aku ngelansa dini iya bulih au besi nya ulih ari menua Raja Bulan Tinggi Langit Mingkai lalu sarung nya aa tu ke ngasuh negung kayu nya suba duan remaung ke dambi iya nyadi ke sarung duku iya ditu iya besemaya enggau jelu remaung nya. Em ke ngelindung besi duku Raja Bulan nya. Nya alai pia mega ngi nyandau Batu Ilau duku karung mengada ke debai bini iya suba Lamban ada lebuh maya ada bekarung enggau duku nya. Iya aja ulih nyintak panjai duku nya menyadi ilang nya. Em ilang karung mengada. Aa nya ngi nyandau Batu Ilau. Nya alai enda nengah ruai sida tiga nyu baka ke enda madah ke bala bukai baka ke pedis ati tang sigi nya chara bujang berani. Sida tiga lalu mupuk ninggal ke menua Munggu Tekung. Nya alai sida tiga ke mupuk tadi Enggau chara ajih sida tiga lalu datai nuntung da punjung bukit sigi. Leka kitai munggu tekong nya diau la ka kenang nya. Nya alai datai sida da munggu nya aku mega ngeleka ke sida dulu laban ari munggu nya sida ka ngelawa lubang ribut. Lalu aku enda tau enda ngenang pengawa sida endu benang mas anang kelalu lama kitai ngeleka ke nya nih. Nya alai endu benang mas enggau bala ini nya tu tadi. Enggau bini Pengayau Bantin Tipong pia mega enggau bini Gentong Taring Remaung Lenta. Sida iya ngereja ke pengawa nutuk berau pulut nyentuk ke nyadi tepung pulut. Laban nitih ke ajih endu benang mas semua nadai timpang, dia iya lalu nempa nyadi diserayung ke ngena pua kumbu. Dalam nya meh seduai endu Ilam. Laban iya ke chukup pintar, alus jari, nunda ini iya da menua Panggau Libau enda lah da kesema enda lah tiu ngena leka jaku. Nya iya nanya endu Ilam. Kati diatu wai sebaka tu dalam ati ti. Kati ku ka nyadi nyebut nya sebaka da wai pia ke endu Ilam gedi ulih meda gamal aku diatu ba semengat aku tu. Enti baka nya pendiau ba semengat aku tu baka nya ga nya. Sama meh nya wai. Dini nya bisi endur mantah. Heh. Pia ku jaku endur ilam. Em buh seduai ke diserayung bala bukai nya ngena pua kumbu. Nya alai sepengudah nya tadi leka jaku dipansut ke endur ilam puas ati dia endu benang mas lalu ngasuh endu ilam ngali kediri lalu mejam ke mata. Ada pejam ke mata nya meribut bepuput enda nemu ku agi nyu sekuda utai dalam nya orang bukai nadai meda laban seduai iya aja. Endu menang mas nangkap semangat nya tadi lalu dajih ke lalu tepu iya ba tubuh. Em Pulut nya tadi ke ditempa iya ngena tubuh nyadi tubuh mensia. Kira ke meh nyu tengah malam. Nya baru pengawa nya tembu. Orang ke deruai lama nganti dugau-dugau laban kediri seduai iya dibilik. Nya alai tengah malam nyadi nyu asai ke angkat bari baru dani tinduk endu ilam ngangkat kediri empu. Nyengenda nyata betubuh baka mensia pulai baka selama. Nya. Nya meh iya ke nyenguap. Dia gali iya ke tadi merening sepiak nya iya meda endu benang mas lalu degerak iya. Wai lapar amat tu wai. Enda tu nyamai asai dani wai. Nama aku tu udah pulai baka selama. Pia ku iya nya iya nguji megai-megai tikai menyadi ditarit-tarit iya. Ulih iya megai utai nya. Tubuh endu benang mas pen tegu iya ulih iya megai. Nya alai endu benang mas mega angkat ban ke gali tisi deh nganti iya ka tanya ke mulai ke semengat enta tama nya. Wai ti dilapar makai meh nyin ngawa nyungkit kediri. Angkat endu ilam tadi nguji. Huh. Pegai iya senduk enda ga senduk nya tebeleka. Atai mete enda pengaga ati. Datai bentang kengkah ringka pinggai lalu jeput da pinggai sintak iya menyadi. Enda ga tebeleka. Apo idup metu pia da ku jaku. Nya nyu teleka ke iya pinggai iya lalu belanda merap endu benang mas. Ukai mensia medi da endu wai ukai mensia. Amat anak uchu Petara ulih ngasuh aku pulai baru baka mensia. Enda semua orang ulih ngaga utai beketu. Pia deka iya labuh ai mata. Nya alai endu benang mas tuchum dia endu benang mas bejaku ngagai iya. Gerai pulai meh dewai baka selama. Makai meh enda tau lama tua laban tua bisi pejalai ke bukai. Anang irau. Makai dulu. Nya alai endu benang mas enda madah ke orang keruai ke dulu enggai. Iya ka ngasuh endu ilam makai asi nyepi asi ba menua mensia ngambi iya pulai gerai baka selama. Irup ai iya tak manis asai tu masai ai da menua mensia kelia maya aku agi idup pia ko runding tu masai asi semua utai gaga amat. Emm. Nya alai tembu ke makai baru endu benang mas enggau endu ilam pansut ke ruai nya meh orang menyadi sida da batang lumbai tekenyit amat meda pemajik ke bendar endu ilam enda bula bajik. Sigi amat bajik. Patut da pengayau ranggi tu suba ka ngereja ke endu ilam. Tang semadi ke tuntung ke kandung malu iya laban duai ukai jadi ngena atur pendiau orang rumah panjai. Sanggup ga pengayau ranggi tu suba munuh iya ne menyadi aaa utai ke manah pelu-pelu baka nya. Tang nya mah laban nya pendiau lama nya suba. Emm kasih endar umpang agi mit enda kala meda indai iya. Enda irau umpang au aaa tat ke dulu pemedis ti umpang. Nya alai iya lalu bekelala orang bukai lantang aman ati. Nya. Nya alai lebuh sida ke betugong neruai iya ke madah ke terimpu indai umpang mit gerasi ngasu tisi langit ke udah parai kelia. Dia deh tekenyit enda Jubin enggau Unchat. Ninga ke munyi nya, seraya ke petugong tengah malam tu menyadi tengah malam. Nya meh Jubin enggau Unchat nusi semua utai ke udah nyadi. Nyentuk ke umpang mit ke belalai dalam tajau nya tadi sida ke dipuput dipusin ke ribut pulas uchung. Nyunda temu agi dini tunga. Aaa. Ke nya ku iya. Ni. Aaa nya malai endu menang mas mega nerima berita nya iya nemu laban iya suba ke udah dulu agi betemu enggau Jubin enggau Unchat. Em lebuh ke ba menua te nya deh menyadi aaa menua Wong Renjan. Lebuh sida dua nya ke tepanggai ba langkau tetu suba langkau umai nya ke deka ingat ke uhh nadai ngawa. Nya alai tembu semua utai orang gaga mulai ke bilik laban dah malam sida nemu penyelai kereja enda lah tiu ngena leka jaku. Nya alai malam nya endu benang mas bejaku enggau apai iya Uncha enggau Unching bejaku enggau semua orang enggau laki iya. Kita pulai ngagai menua kitai Emperan Panggau. Tang kami duai endu ilam enda tau enda nyingkangka pejalai kami duai. Enda tau enda. Pia ku endu Benang Mas. Nya alai nadai bantah tekala nya seduai lalu lesap nadai dipeda agi. Nya ke nya ke iya menyadi au. Nya alai bala orang bukai ke ari Emperan Panggau mupuk tang Uncha enggau Unching bedau seduai mupuk. Em ah empai engka seduai iya bisi pengawa seduai iya empu da menua lama seduai iya. Au laban tu menua seduai iya menyadi pai duai mupuk. Nya alai enggau tu aku ngangkat ke diri empu dulu au ah nyabur sebayan pengayau ranggi enggau nyandau batu ilau nuju lubang ribut. Unchang enggau unching empai mupuk ari menua Batang Lumbai. Pia mega endu Benang Mas enggau endu Ilam udah ngelesap kediri empu. Kini tunga sida tu. Nya ka retemu kitai. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga.